Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Maraka basaka tele man tele bo sharabadia. Maraka basi. Mentala jela badi koba sela antala mandia. Ligo sharabadi koma sela jela badi menta pasela. Lika bazeka tonta la bara kanta sela jele bara konta sela badia. Haleluya, haleluya, haleluya. Man tebo saka barakata sele jele badi kemo saka bara hadosh. Ligo sharabadia. Today ruac kɔn kɛ very important topic alɔŋ. Ya topic mi ban rɔ kɔn thiec jin jin both. A topic mi la question, a questioning topic. Ya lat jɛ, are you a leader? Now ti wi̱i̱ nath ti rɛy ta̱kädu, but are you a leader? Ɛ ji̱n both a thuɔ̱k. Yes. Tha̱a̱ŋ gua̱thni di jiath deri jɛ kɛ pi̱i̱th kɛ dɛy jiath mi dɔ̱diɛn. Ya, ba deri thiec ni ɣöö ji̱n thɔk ɛ thuɔ̱k. Mi cɛ tekɛ mi nyuuth ɛn ɣöö nɛmɔ ciɛ thɔk. Deri tekɛ luaŋ kɛ ɣöö deri thiec ni ɣöö ji̱n thɔk ɛ thuɔ̱k. Di ɛ kam criteria ni ti nyuuth ɛ thɔk kiɛ ciɛ thɔk. One, two, three, four. Now, this topic ban ruac thi̱n walɛ min go̱o̱rä bi share with your friends. Min go̱o̱rä bi nɛy ti ŋuan kɛn bi kɛ invite. Kɛ ɣöö bi kɛ liŋ. Thiec mi thiec jɛ ni kɔn. Kä thiec Bible ni kɔn ni nɔ, are you a leader? Ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱n both. Now that's the question in go̱o̱rä gɔaa ɛn ɣöö bi liŋ. Ɛn ɣöö ji̱n both wala ci ji̱n both. Maraka pasela chelam. Lak wä mi ku share kɛ your friends. Kɛ share ni go̱o̱r bɛ te ram bi miss. Especially nɛy tin ŋäc jɛ nɔ. Ya la thia̱k kɛ ji̱ lɔ̱ŋ kɛ tekɛ line kɛl kɛ jɛ. So our topic is all about questioning. You know, thiec ni kɔn nɔ, are you a leader? Ɛ ji̱n both. Now, our Bible of Luke, from the book of Luke, chapter 12, verse 41 to 48. Ce̱tkɛ min ca gɔ̱a̱r kä heading guamɔ. Ɛ wa lät mi ŋa̱thkɛ kɛnɛ mi ca ŋa̱th. Lät mi ŋa̱thkɛ kɛnɛ mi ca ŋa̱th. Now, so Peter wee i̱, Kuäär, lat ruac cärɛ mɛ kɛ kui̱da, kä kui̱nɛ kiɛ kɛ kui̱nɛ ni diaal. Kä cu Kuäär ni Yecu jiök i̱, ɛŋa la lät mi ŋa̱thkɛ mɔ? Kä pɛl mi bi Kuäär jɛ jek ji̱nä. Kä cu Kuäär ni Yecu jiök i̱, ɛŋa la lät mi ŋa̱thkɛ kä pɛl mi bi Kuäärɛ jɛ jakä bo̱o̱th la̱a̱nikɛ mi bikɛ dääk kä mi̱thkiɛn kɛ gua̱a̱thdɛ. Puthakɛ lät in bi Kuäär jɛ jek lät mi wëë cop. Ɛ puc ɛn lar jɛ yɛ. Bɛ jam ɛmɔ jakä Kuäär nyinɛ kɛ diaal. Kä mɔ lät ɛmɔ wee ci Kuäär jɛ jɔɔk. Kä bɛ tuɔk mi duec a la̱a̱t wuni kɛnɛ man. Kä bɛ mi̱th kä bɛ maath kä bɛ yɔ̱ŋ. Bi Kuäär lät ɛmɔ ben kɛ cäŋ bi kɛn car. Kɛnɛ thaŋ bi kui̱cɛ. Bɛ jɛ ŋuɔk raar. Kä bɛ jɛ mat kɛɛl. Maraka pasekate. Kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Lät mi ŋäc min go̱o̱r Kuäär jɛ. Kä kɛ rɔ rial kä a gɔaa. A kɛn min go̱o̱r la̱t. Ba jɛ duec kɛ duec mi bec bec. Kä lät mi kui̱c min go̱o̱r Kuäär jɛ. Kä cɛ jiäk ti ro̱ŋ kɛ duec di la̱t. Bɛ duec mi tɔt jɛ. Ram mi wa ka̱m mi di̱i̱t ba mi di̱i̱t go̱o̱r kä jɛ. Kä ram mi wa ti nyin ŋuan kueŋ teretdɛ ba ti ŋuan kɛn go̱o̱r kä jɛ. Now, in our culture of Christianity, la ma la ŋi̱i̱c ni kɔn la ŋi̱i̱c kɔn nɛy tin kualɛ bo̱th, but la nɛy tin bo̱th kɛ dak ɣöö bak rɔ ŋi̱i̱c. Kuec Baibol lar ji̱n mi ŋi̱i̱c naath. Kɛ cuarɛ kuäl ji̱ la kuäli. Which mean the first priority ɛ ɣöö nɛy tin bo̱th bɛ te mi ba kɔn la̱r kɛ kɛ nhiam. Kɛ tëëk ran di tëëk dee wän ca ŋi̱i̱c kɛ ɛn la ŋi̱i̱c ɛn na. Ɛn ca cin ci na pal kui̱dä ɛn la pal kui̱ nath. Ɛn ca jɔw go̱o̱k ɛ lat ɛ kui̱dɛ la lat ni jɔw go̱o̱k ɛ kui̱ na. Ɛn ca ruac kɛ la ruac ni na. So this kind of person lat kɔn ɛ leader. Yɛn ɛ ram ɛ tɛdi. Leader ɛ boss. Bi nɛy ti ŋuan ɛ guɔ̱ɔ̱r muɔk ɛ kɔɔr ba cɔl ram ɛ leader. Now in our topic, tëë kɔrɔ kɔn nɔ, are you a leader? Mɛni ɣɔn kɛ mi loc yɛ. Ɛn ɔ ji̱n puɔ̱nydu, are you a leader? A ji̱n boss. A thuɔ̱k. Kɔ ikɔn nɔ mi cuŋä kiɛ ci thɔw jek cuŋä kä jɛn cɛ kap kɛ dey ɛ la jɛn cɛ dey buɔk lɛ bi raar puɔ̱nydɛ. Ci buɔk dey kɛ lɔ päl puɔ̱ny thuɔk. Now dey lɔ kiɛ ji̱n buɔk thuɔk kä ji̱n thɔw ɛ thuɔk. Now our point number one lat kɔn ɛ, a leader is a servant to all. If you don't have a heart to serve others without look for a reward, you are not a leader. I will repeat it. A leader is a servant to all. Maraka pose. If you don't have a heart to serve others without looking for reward, you are not a leader. Now mi lut nɛmɛ jɛ ɛ ɣöö mi ji̱n boss. Mi ci ma läät ki ci ma kuany nath. Mi thilɛ ji̱ lɔc mi der na lät kä kɛ jɛ. A ci ma ɣöö ti mi go̱o̱r nee kä kɛ. Puɔ̱nydu ciɛ ji̱n kuäär. You are not a leader. A leader, a servant to all. A kuany nath. Now point number one, leader is a servant to all. A kuany nɛni diaal. Kuany ga̱a̱ni tiɛni, a kuany nɛni ti ji̱t. Mi ci jal luäŋ inɔ mɔ, a ci rɔ luäŋ kɛ bi ji̱n a kuany, kiɛ ci rɔ luäŋ loc piny. A bi ji̱n a läät, kiɛ bi ji̱n a kuany nath. You are not. Now tit kɛ ti ko biɛŋa jɛ guan nɔ leader, ram mi la kuany nath. Mi ciɛ ji̱n kuany, ciɛ ji̱n kuäär. Mi ci rɔ luäŋ ko der naath lät kä kiɛ der luɔc piny, a bi naath, a bikɛ lät kä. Cɛ ni kɛ Jesus, cɛ cok jaakni kɛ cɛ kɛ lak. Mi ci rɔ dɛmɛ luäŋ luɔc piny, you are not a leader. Mi kanɛ mi lar ji̱, ca lar ji̱ ɛn wal. Ɛn ɔ, if you are not a servant to all, you are not a leader. Now, point number two, if you can't withstand criticism and you can't withstand and survive the havoc of hate speech, you are not a leader. If you can't withstand criticism, rɛy tɛk ni ti ŋuan ti ba ji̱ la riet jiäk ti kua ji̱ challenge kɛ rɛy tɛk. Leader bɛ challenge ni diaal bɛ kɛ dhiru. Mi a wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial, ca wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial, ca wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial. Ala you can't withstand criticism. Mi ci raan lar jiäki bi gaak bi nhiam rɔ gɛɛr. Mi raan lar gɔaayi bi tok dɔl. Mi raan lar wi̱i̱ gɔaa bi tok dɔl. Mi ca lar jiäki bi gaak. Ala lo̱k ɣöö dee ji̱ la̱t mi jiäk a raan. You are not a leader. Leader mi jɛn i̱ ca lär duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi guac kɛ lɔcdɛ, ciɛ leader. Another point, if you don't have the power of forgiving and forgetting, you are not a leader. If you don't have the power of forgiving and forgetting, you are not a leader. Point number three, mɛ lut nɔ mi thilɛ ji̱ pälikä kɛnɛ päl duɔ̱ɔ̱r in wec. Rɛw ti mi thilɛ kɛ rɛy tɛkädu, you are not a leader. Maraka paseka tela mandia. Ti mi thilɛ kɛ rɛy tɛkädu, you are not a leader. Mi kan mi lar ji̱, ca lar ji̱ ɛn walɛ. Ɛnɔ mi thilɛ ji̱ power of forgiveness and forgetting, you are not a leader. Mi dɔ̱ lɔŋ pär wec la jɛ ku kuɔt ɛnɔ ɛn mëëdan kɛ ruɔ̱n 2010 ci aŋkɔl lɛl nɛ. Ruɔ̱n 2011 ciaŋ kɔ lɛlnɛ kɛ pay bäŋuan, ciaŋ kɔ lɛlnɛ kɛ pay bädäk, ciaŋ kɔ lɛlnɛ. You are not a leader. Now, point number 4, maraka paseka tela mandia. If you stop doing good because nobody recognize your kind gesture or kind gesture, you are not a leader. If you stop doing good because nobody recognize your kind gesture, you are not a leader. Now, nɛmɛ jiök ni kɔn gua̱n ɔ. Maraka paseka tela mandia. Hibo shala mandia. Tëëkɛ ram min ci duɔ̱ɔ̱r lät. Ɛ ka̱n kɔn appreciate. Ala min lät i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö ci naath kɔn ruac kɛ ji̱ gɔaa, ca ji̱ kɔn la̱t gɔaa, ca ji̱ kɔn cieŋ gɔaa. You are not a leader. Ɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r päl i̱ kɛ ɣöö ka̱n ji̱ paŋ, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ puɔ̱ny, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ nyuɔ̱th riet ti gɔw ti kɔc kɔaar rɛy tëkädu, kɛnɛ ɣöö ka̱n nyuɔ̱th ciaŋ mi kɔc kɔc, kɛnɛ ɣöö ka̱n nyuɔ̱th nhiam mi gɔaa naath, kä ka̱n nyuɔ̱th ciaŋ mi gɔaa naath. You are not a leader. Mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö i̱ bi naath ji̱ appreciate, you are not a leader. Now, our point number 5. If you see followers making mistakes, but you keep quiet saying, "If they don't call me for advice, I will allow them learn by experience." My Jesus. Hallelujah. Your attitude depicts that you are not leader. Ta̱a̱ tekɛ ji̱ mɔ kɛɛliw nyuuth jɛ ji̱n buɔ̱nydu, you are not leader. Now, mi päli naath ni tin bo̱o̱thi, mi päli kɛ rual. Kɔn gual ruac ni kɔn ko, are you a leader? Go̱r jɛ bi rɔ ŋic ɛn ɣöö mi ji̱ leader. Thaŋ nɔŋ thil ram ci mi ji̱ ɣöö ji̱ leader, but these qualities ba nyuth ji̱ leader. Dɔ̱ŋ dee nɛ ku tin guuri kiɛ tin bo̱o̱th di kɛ nɛn la lät kɛn ti jiäk. Ba dee ruɔ̱m bidi. Ɛn ɣöö mi ci kɛn ɛ cɔl. Tëë di dui̱r kɛn kɛ, tëë di ca luäŋ ɛ lätni, tëë di ca luäŋ kɛ ŋäcä kɛn, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ nen rɛy täkädiɛn, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ca̱r ɛ gɔaa, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ rialikä, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ruɔl, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ kap kɛ muksulia, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ lat. Kä bi wä kɛ nyuur thɔŋ mi. Amäni mi ca cɔl ɛ kɛn. Kä jɛn bi kɛn ci kulɛ ŋa̱c ɛ bä. Ɛnɔ ɛn tëë mi jäl kä, you are not a leader. Puɔ̱ny attitude nɔmɔ. Nyuth jɛ naath ɛnɔ ji̱n ciɛ ji̱n muksul. Now our point number 6. In fact, mi ci kual leader, let me ask you this. Do you have the pull them down syndrome? Do you have the pull them down syndrome? Pull them down syndrome, ɛ juey la ja go̱o̱r gua̱a̱n ɔ dee nɛy diaal ɛ kap piny, kä bɛ na piny, la ja car, when you see someone doing better than you, what do you do? Do you encourage or you pull them down? Mi ci raan nɛ now cɛ mi gɔaa lat cɛ ji̱ lɛ leny. Ɛŋu la lät mɔ? Jɛ la go̱o̱r dee ben piny. Wala go̱o̱r nɛ mɔ nhiam. Ji̱n la ku com ni jɛ na ɣɔ̱ nhiam. Wala ku thut, la ku go̱o̱r dee ben piny. Nɔmɔ jɛn cuali pull them down syndrome. Ɛ juey ni mɔ mi la jaŋ ji̱ kä go̱o̱r dee nɛy diaal tekɛ ben piny. Wi̱i̱ mi nɔmɔ mi tëëkɛ ji̱ nyuuth i̱ you are not leader. Because a genuine leader should not desire the downfall of his followers. Ram kuäär mi ci Kuoth la nhiam na mi mukthun mi bo̱o̱th ci lɔcdɛ mi tɛth kɛ ɣöö pɛn ni ti la ji̱ kɔaarɛ. Mi tëë rɛy tɛkdu nɔmɔ, you are not a leader. Mi la go̱r di thon na piny ci go̱r di na kap nhial, you are not a leader. If you close door for your subordinates because you are afraid they'll be far better than you, you are not a leader. Ala mi gääk i̱ bap ni ku kiɛ lät nyin kɛ tɛ̈. Kä ci nɛy tin la ji̱ kɔaar cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ji̱. Ɛ cikɛ nyuth thir. Ɛ cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in kap ji̱ nhial. Ɛ cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in lät diaal. Ɛ cikɛ ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k. Ɛ cikɛ nyuth tin diaal tin la thuɔ̱k. You are not a leader. You are not a leader. In our example kɛ history Nuäri mëëdan. Kawaini mɛ bokɛ ni kawaini ti kɔn ti bokɛ Africa. Mëëdan they don't want ci kɛn go̱r di thurbil gɛr. Ɛ guic ran. La jiök rin wi̱r jɔw thurbil. Thurbil ba kulɛ gɛr la ci rin ɛ jɔkdu. Kɛ wä ci min tuɔk ciɛ bil nɛn. Nɔmɔ ca dɔɔr, ca bap, ca close, kui̱du ca close. Kɛ wä thilɛ mi bɛ kulɛ ŋa̱c. Kɛ wä bi kulɛ ŋun ɛ jɛ nhiam. Kɛ wä ci bil tɛ mi ŋäci. Ram mɔ ciɛ bo̱th. Ala bo̱th la käm na thilɛ kɛ diaal tin pi̱th kɛ jɛ. Bo̱th la käm na dhup diaal tin dee wä kɛ na nhiam. Dämɛn mɔ kawai la gäk ji̱ raar la bä ji̱ jiö ri̱t jɔkdu. Bi gui̱du lɛ ni. Bi gui̱du raar bi kulɛ ni jɔkdu. Gua gɛr gɛr kɛ jɛ mɔ mɛn ta̱a̱ gɛr rɔɔdɛ mɛn ta̱a̱ tɔk jɛ thil in bi lɛ ŋa̱c thi̱n. Ɛ nyɔk cikɛ na go̱o̱r ɛ guan ɔ der mi gɔaa ɛ der yɛ nɛn. Mi yɛ wi̱i̱ rɛy thurbiɛl ci kɛn go̱r bi nyuur wi̱i̱ ŋa̱t kɛ Dubai jiö nɔni kolu mi la kol cieŋ nuɔ̱ɔ̱r an ba lat piny bi kulɛ nyuur thi̱n. Ci kɛn go̱r bi nyuur wi̱i̱ kɔam kɛ ji̱n bi gɔɔy duɔ̱ɔ̱r nɛn mi wi̱i̱ gɔɔy nɛn bi car di lat mi wi̱i̱ jɛ lat bi kɛ leny kɛ ŋäc kɛn ji̱n in very intelligent. Mi thul ni ŋuan tekɛn ɔ. Ci Kuoth moc kɛ prophetic gift, ci Kuoth moc kɛ apostolic, ci Kuoth jakä teacher mi di̱i̱t, ci Kuoth kam nhial, but your followers ŋot ɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Your followers ŋot ɛ thilɛ mi ci kɛnɛ ni ŋa̱c kä min tekɛ ji̱. Ala mi ca wä ca̱a̱t kɛ ji̱ kɔaru, ca wä nɛn kɛ ji̱ kɔaru tin pi̱th kɔaru, ba jek thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ mi tɔt. You are not a leader. Let me tell you, go somewhere else. Huh? Well, let me dɔ̱diɛn aga a ci ma Kuoth. Because you are not a leader. Ram mi cun na piny ciɛ kuäär. Cun na piny ciɛ leader. If you don't produce your kind, you are the only champion doing great and mighty things. You are not a leader. Now this point again, kuɛ point nan dɔ̱diɛn nan kuɛ support. Ɛn ɔ mi ci nɛy tin te kɔr ɔ mi ci kam nhial, ci naath kam nhial ciɛ ji̱. La kɛ wani la kɛn wee, show me your friend, I will know your character. Nyuth ni amäthu bä cian wä kɛ liw ŋa̱c. Now ala min te kɔr mi gɔaa ɛmɛ ji̱n bä bɛ nyuth gɔaa. A jɛn na yɛn anɛn even dressing. Puɔ̱ny lɛ bieni. Ɛŋu dee keni min te ŋi̱th raan iŋa̱c. Biɛ ŋa̱c kɛ bieni ri kɛ. Tëk ram mi la nhɔk ni kala mi ɛn ɛmɛ. According to picture dɛ. Ko min te puɔ̱nydu. Nyuth min te ŋi̱thdu. Mi tëk ram mi la ŋäc leny bieni gɔw ma ŋi̱thɛ bɔ ɛ pure. Mi tëk ram la nhɔk bin ci ran ɛn ci jal bi̱i̱ni lɔth, ci jal bi̱i̱ni lɔth cɛ kɛɛr kɛ puɔ̱nydɛ, cɛ kɛɛr cɛ rɔɔd tit. Ram mi nyuɔth jɛ tëk problem gua̱a̱th mɛ. Wi̱c min ala min nɛn kɛ raar nyuɔth min te rɛc ɔ. Min nɛn kɛ raar nyuɔth min te rɛc ɔ. Now la nɛy ti la ji̱ kɔaru tin pith kɔaru nyuɔth ɛn ji̱. Jɛn ni mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi kuël. Ama nɛy diaal bä bi kɛn kuël. Mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi ca mac, mi mac naath kɛ näk naath, ama nɛy diaal bä bi kɛn na̱k naath. Mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi dhom, ama nɛy diaal tɔk diaal bä kɛ possess kɛ spirit of adultery. Ala min tuɔɔk nyuɔth min ti thi̱n nhial. Now ɛ mi thilɛ nɛy ti pi̱i̱thi ti no̱o̱ŋ nhial kä min lätdi ti bi ben nhial ti bi ciek ji̱ ɛ thilɛ kɛ. You are doing business. You are doing business. Why? Ɛ wä ɛn ɔ bi ji̱n ɛ champion. Jɛn ji̱n bia the only champion. Min good mighty things, all the miracles, all the anointing. Tɛɛrɛ rɛy tɛkädu la you are the only jerry can min tekɛ anointing among others. You are not a leader. Ko leader bɛ du faani kɛ bɛ kɛ dhil jiɛc bɛ ti ciɛ jɛ ti cɛɛt kɛ jɛ. Mi apostle bɛ apostle ti kɔkiɛn bɛ kɛ dhil jiɛc. Word of God ci bi ŋuɔ̱n jɛ la champion kɛ run ti 10 years. Ci bi ŋuɔ̱n jɛ la champion kɛ 10 years bɛ champions ti kɔkiɛn bɛ kɛ jɛ wi̱dɛ. Like Elijah. Elijah ken duth la jɛn ram ci ti di la lɔŋ ci Elisha cɛ kɛ bä lat. Don't forget that every good leader must have a better successor. Cɛ bärɛ gɔaa nɔ ɛ ram mi la kuäär mi gɔaa bɛ dhil tekɛ raan kuäär mi gɔaa. Which mean mi wi̱i̱ concentrate kɛ rial ni rɔɔdu kä ɛ ci piny nɛmɛ ciɛ rial kä ɛmɛ piny nɛmɛ nyuɔth ɛ jiɛɛdu. Now mi ji̱n päl ni duelu bi duelu clean, bi compound bɛ te wasak, ama compound tekɛ, ama wasak tekɛ compound kɛ li ŋueny dɛ bɛ cop duelu. Ala wasak in tekɛ compound ŋueny la cupɛ duelu. Jɛn ɛn la kɔn duel yiëë jɔ kä ba raar ba yiëë kɛ raar kɛn duel kɛ kɛl. Ala leader in ti kɔɔru kɛn ji̱ ram leader in nhiam yɛn diaal kɛ yɛn kɛl. Ɛ mi bikɛ jiɛk ma ji̱n ba bi jiɛk jiɛk. You are not a leader. Mi ci you are kind, mi ci raise up. Ŋäc yɛ guan ɣöö ɛ la min la raan kuaru ɛ jɛn nyuɔth ciandu mɔ. The best people in the Bible, Moses, the best man. Why? Why am I saying this? Ŋun la dam icie kɛn ɛmɛ Moses the best man. Now, Moses the best man. Moses cɛ tekɛ raan kua̱r mi thuɔ̱k. Ca wä number one. Elijah best man. Elijah cɛ tekɛ raan kua̱r mi thuɔ̱k mi cɔal Elisha. But let me ask you, are you one of them? Tëëkɛ ram mi ci rɔ jiɛc kɔɔru. Mi ŋäc mi more than you. Even Jesus cɛ riet lar cɛ wee bi nyuth ti bikɛ lɔ jɔc kä ji̱ ŋäthä. Ɛ jɛn i̱ nyɔk ba ti ga̱a̱c kɛ naath ti leny ti lat ti bakɛ lɔ lat ɛ kɛn. Bakɛ lɔ lat ɛ kɛn ti leny ti cɛ lat ti. Ti leny ti cɛ lat ti bakɛ lɔ lat ɛ kɛn. Which mean nyuɔth jɛ best man bɛ dhil tekɛ ram mi thuɔ̱k mi bi lɔ ben kɔɔrɛ. Mi jɛ nyim bia the only champion for 20 years. You don't teach secret of prayer. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc pal kä rɔɔdɛ nɛn di ŋuan. But cikɛ ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱c pal. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc diit ɔ kärɔa. Ci na ŋi̱i̱c kɛ min ŋäci. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc leadership kärɔa. But ciɛ go̱r bi nɛ i̱ ŋuan bikɛ nɛ ŋäc. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc riet Kuɔth kärɔa. Ciɛ go̱r bi ŋi̱i̱c kɛ na. Kɛ bi ji̱n ku la ram champion. Ba i̱ ku luɔth. You are not a leader. From today, mi thil ram ciɛ mi lath ji̱, wä rɔ wi̱i̱ kɔam ti thi̱n, because you are not a leader. I'm informing you earlier, kɛ mɔ Kuoth ben bɛ kɔam ni kɛ diaal bɛ ben woc. A ji̱ bɛ jɛ wi̱i̱ kɔam ya duŋ. You are not a leader. Mi tuɔk tɔ̱tɔ̱ rɛy tɛkädu. The last point, as a leader, you must feed on knowledge. You must not be stagnant. Improve yourself so you can make impact. As a leader, ci bi cuɔ̱ŋ nyin guakel. This final point, kä jɛn the last point. Thilɛ leader mi kui̱ ruac kɔ. Thilɛ leader mi thilɛ ciaŋ jiäkä. Thilɛ ram mi ca cɔl i̱ kuäärä ba. Thilɛ ram mi ca cɔl i̱ kuäärä. Ku especially kɔn wärä la kɔn a lar guan, kɔn ca nɛ cɔl kuäärä ba kɔ kuäär yɛn ca cɔl rɛy wä ba bi Kuoth bi ya anoint bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ ram mi ca cɔl jɛ kuäärä i̱ ben nhiam nath ba. Allow what you do. Ala you have to go on. Bi wä nhiam rɛy rieni Kuɔth Nhial. Bi wä nhiam rɛy rieni Kuɔth Nhial bi wä mi ŋäci ti ŋuan rɛy yɛkä. Ci bi cuɔ̱ŋ guakel kɛ run te kɔn ti ba mi jek thin ni rɛy run te ti. Bi nɛy ti ŋuan kɛn ba ji̱ go̱r kɛn. Ci bi ŋuɔ̱n ji̱n kä mëëdan i̱ ti̱th. It's a very big mistake ɛn ɣöö bi leader ŋuɔ̱t kä ɣöö ɛ jɛn bäth kɛl ɛ ŋäcɛ ni kɛ 2010. You must grow. Bi go̱r bi piith. Ji̱n bä bi ji̱n willing kɛ bi piith. So the final one, a leader must not be busy. Busy kɛ lät puɔ̱ny. Di jɛ now as a leader, you're just on phone for 24 hours. No prayer, no worship, no reading the word of God. No what, no what, no what, nothing. But you're on phone. That shows us that you are not a leader. A leader must be busy with intercessions. Bɛ pal kui̱na. Now a leader with iPhone. Kɛ 24 hours. A leader with iPhone for 24 hours. You must be a very good example. You shouldn't be very busy with carnal things. Tin nyuɔk kini ciaŋ ranadu, tin ca ciaŋ yiedu ca biul kɛ. Ci bi a stagnant, ci bi cuɔ̱ŋ guakel, kan jɔal ji̱ rɛy ruac bäth. Kɛ ba bi lar ciaŋ kuäär kɔ tëë rɛy ruac ni ɣöö tëë rɛy bum. Maraka pasika la mandia. Lika pasu jamandia. Ti mɔ kun nal kɛn bi bɛ bless kɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Kɛrɛ ti bɛ cuɔ̱ŋ kɛl. This generation bi kun nal kɛn piny mɔ kɛ leader. This generation bi kun nal kɛn piny kam nhial kɛ leader. Generation mɛ bi kun nal kɛn piny kam nhial kɛ leader. Bi kun nal kɛn piny jakä bikɛ ba age of leadership. Ba age of leadership. Bi ni ti ŋuan kɛn bi leadership diɛn bɛ rɔ kɛn. Generation mɛ ba generation mɛ bi kun nal jakä bɛ tek kɔ kɛn ŋiɛc. Kui̱ Bible lar kɛ lat jaŋ ciök 13 ɛn ɔ duel Kuɔth kɛ Antioch tek gök kɛnɛ ŋi̱eec. Any church without gök and ŋi̱i̱c, church mɔ cualɛ dead church. Kuci Bible lar ɛn ɔ duel Kuɔth kɛ Antioch tek gök kɛnɛ ŋi̱eec. Gök kiɛ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Kɛ gök mi ŋi̱i̱c ruac Kuɔth ci Bible dee lar kɛnɛ ŋi̱i̱c. Ɛn ɔ ji̱n ŋi̱i̱c ruac Kuɔth thil wun ɛ ji̱n gök kiɛ gök ko Bible cɛ rɔ dee luɔc kɛ rɛw. Ci Bible rɔ dee gak rɔ. Point na one person. Ca dee wee i̱ ci Mary ben i̱ kɛnɛ nyɛ luaak. I̱ ci Mary ben i̱ kɛnɛ nyɛ luaak. Mi ca wee ci Mary ben mat ji̱ jɛn ji̱n Mary. Ci Bible lar duel Kuɔth kɛ Antioch tëëk göök kɛnɛ ŋi̱eec. Göök kɛnɛ ŋi̱eec. Ni ri ŋuan wala la kɛn wee gök. Cɛ lun i̱ gök. I̱ gök i̱ luɔt ni ɣöö kɔn i̱ diaal ti lan ruac ni Kuɔth. Kɔn diaal i̱ kɔn göök. Kɔn i̱ diaal kɔn ŋi̱eec kɛ naath. Kɔn diaal i̱ kɔn göök. But Bible kɛn wee kɛn diaal i̱ göök. Bible cɛ wee ci kɛn diaal dee a göök. Ci kɛn diaal dee apostle i̱. But ci Bible lar duel Kuɔth kä Antioch tëëk göök kɛnɛ ŋi̱eec. Which mean now göök mi a wee göök kɛnɛ ŋi̱eec lun nɔ kɛn kɛrɛ wun ti gööl. Kɛl mɛ kɛnɛ kɛl mɛ cikɛ rom. Ɛla ŋi̱i̱c ciɛ gök, gök ciɛ ŋi̱i̱c, gök gök, ŋi̱i̱c ɛ ŋi̱i̱c. For you to be a very powerful leader, ci bi a stagnant gua̱kɛl, ci bi cuɔ̱ŋ gua̱kɛl. Now dee nɛy ti göök dee ri kä bo̱o̱th di mi ji̱ leader. Kä thilɛ mi ŋäci kä jɔk gök. Nɛy ti kɛn ba ji̱ dictate. Ba thuɔ̱k kɛnɛ kac bä. Bakɛ mat wi̱i̱du. Kɛ ɣöö ji̱n bɛ kui̱cikɛ. Now you have to be somebody mi bi ciaŋ yiëë bɛ trade. Mi ji̱ ram ca lath wi̱i̱ nath walɛ cä pal kui̱du. Ɛn ɣöö mi ca ilath wi̱i̱ nath la ɛ wrong, la mistake. Ɛn walɛ Kuoth Nhial luäk ɛ car bi ben piny. Ci dep rɛc ti jäl kɛ jaliɛn cikɛ dee mɛt bo̱o̱th, cakɛ dee mɛt bo̱o̱th raan. Mi go̱o̱rɛ ba ji̱ lath la leader, let me advise you finally, ko jɛn gua̱th a kɛr kɛ kɔn mɛ. My brother, my sister. Te ni ŋuan nhɔk kɛn kuäär, ci kɛn kuäär ɛ. Wa ilath kuäär community kä dhɔrun nhɔkɛ. Without anything. Ko bi rɔ jɛ yio̱w thi̱n. But mi wa i̱ kam kuäär duel Kuɔth kä jiäk rɔ guan ɔ muc tin kucɛ lɛ nyuɔth inɔ kɛ na kuäär i̱ duel Kuɔth. I̱ thilɛ gɛ rɛy tekädu. Thom ni ɛn a cäŋ ba i̱ kok kɛ 100 years. Ko ji̱n muɔc kɛn jiäk problem. How dee nɛy ti ci ciaŋdiɛn. Ni ɛn puɔ̱ny ciɛŋädiɛn ci cupä kä i̱ wi̱i̱ kä bo̱o̱th. Nɛy ti ba i̱ dik kɛ kɛn. Ma ra po sa te la mandia. Let's say ca te gok da̱ŋ diɔk. But you are giveless. Thil i̱ muc mi lɛy rɔ. Dɔ̱ŋ jɛn muc ɣän nɛy diaal Bible kuɛn. Kɛ Bible lo̱k your whole kɔ rɛyda kuɛn. Kä ɛn mi kuɛn liŋ yɛ lat yɛ kucɛ lecture. Dɔ̱ŋ jɛn the only gift. But kɛn Kuoth kɛn rɛydu kɛn a guaŋ bɛ nyuur rɛydu. Now, ala guaŋ mɔ ba i̱ muc problem. Bi nɛy ti bikɛ tin kui̱n tin bi kulɛ wee ɛ dɔ̱r kɛ kɛ koc Bible lar mi yiëëkä cakɛ jek nɛy ci ma ji̱ yiëëk kɛ jɛn ɛ dɔ̱r kɛ kɛ. Bɛ ji̱ dictate. Bi wä ca ŋä cieŋ jiäk. Bi wä bä kɛny piny. As a leader, you must make sure pith ni kɛɛl kɛ generation. Ɛn ram mi liŋä gaat kɔn cäŋ dɔ̱diɛn, gaat kɔn cäŋ dɔ̱diɛn. Bi kɔn a guic dhi nɔ ci kɔn ji̱ yiëëkä, bi kɛn kɔn a guic ci kɔn ji̱ yiëëkä. Why? Ɛ wä kɛn now bikɛ wä dip. Kɔn dä kɔn a ti ŋuan di wi̱dan. But kɛn wi̱diɛn lɔrɛ bikɛ wä dip rɛy yiëëkä. Ram mi go̱o̱rɛ bi wä tëk rɛydiɛn bɛ wi̱dɛ bɛ wä mi rep rɔ. Bɛ wä mi rep rɔ. But mi go̱o̱rɛ jɛn ji̱ ram ɛ thaar. Let me tell you, ɛ dɛ go̱o̱n di rɔ ŋap kɛ bɛ kulɛ ciɛ ciaŋ ni ji̱ jiäk kä ciaŋ yiëëkä. Wän jɛn kɛ wä nhiam, wän jɛn wä nhiam. Ji̱n wän ji̱n kɛ wä jɔk, wän ji̱n wä jɔk. Kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth ciɛ kɛ bɛ la ruac. But go̱o̱rɛ jɛ bi gift bɛ dhil ti rɛy tɛkädu. Ji̱ a moc riɛk. Kɛ läthu wi̱i̱ nɛɛni ti la ji̱ yiëëkä kä ci ji̱ ran yiëëkä. This is my message for you. Kun dhal yɛ puɔthɛ. Lɛk tɔ Kuɛn Yecu Kritho cä pal kɛ rɛm Yecu Kritho ɛn mi go̱o̱rɛ tɛkädu. Kun dhal käm ji̱ kɛ ciöt Jesus Christ. Yeah, Rachel Dak, yes, Lord. Yeah, Kun Nhial ji̱ kuɛ bless a cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ sister. Kun Nhial ji̱ käm tin diaal kɔn go̱o̱ri. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kun Nhial ji̱ kuɛ promote from level to level. Cä pal any family quarreling and ral mi ral ral cieŋ. Kun Nhial kɛn pin delete right now in the name of Jesus. Cä pal Christina Kuac Kaŋ. Yes, Lord. Kun Nhial kɛn piny diaal rɛy tɛkädu. Cä pal nɔ Kun Nhial kuɛ uplift ji̱ kap a nhial mightily. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ciöt Jesus Christ. I pray for you. And may this week be a blessing to your life. Ɛ juɔk mɛ ala ba juɔk mi gua̱a̱r rɛy tɛkädu. Pari mi Yecu Kritho. Ɛn leadership. Kun Nhial kɛn piny ji̱ ŋi̱i̱cɛ. Kun Nhial kɛn piny ji̱ jakä boss. Kun Nhial kɛn piny ji̱ jakä musul. Kɛ ciöt Jesus Christ. Pal kɛ any juɔc mi te rɛy tɛkädu. As a man of God, I command out anything mi dee gua̱n jɛn ji̱ use against you. Kɛ ciöt Jesus. Amen. A liak tɔ Kuɛn Yecu Kritho. Ya banɛ jek kɛ tomorrow. Tëë di ŋuan banɛ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ. Ya mi ci ben live. My apostle here. I'm happy kɛ ɣöö ci follow. Go̱o̱r jɛ bi ŋä follow every day kɛ ɣöö for this week I'll be on live ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ŋi̱i̱c kɛ very important topic like tomorrow. Ya bɛ ŋi̱i̱c kɛ topic ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱r jɛ bi tɔ online kä bikɛ käp kä bikɛ gua̱r piny. Kɛ ti kɛ ti ci mɛ jek rɛy tɛkädu kɛ caru. But bi Kun Nhial kɛn piny bɛ ji̱ ŋi̱eec. A liak tɔ Kuɛn Yecu Kritho. Shalom. Lɔc tɛth a liak tɔ Kuoth. Amen.